Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script you are going to still continue study about the kitchenware 2. We have the study finished the kitchenware 1 เครื่องครัว2 Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail and then practice by yourself as much as you can. After that, make your understanding by yourself. If you are ready, let us go and see the detail. Let's go. First phrase: salt, cellar, กระปุกเกลือ Next word: tray, พาทาด Next word: calendar กระซ้อนเครื่องตอง Next phrase: pressure cooker หม้อความดัน Next word: peeler มีดสำหรับปาดเอาเปลือกออก Next word: grater เหล็กขูด Next word: cleaver มีดสำหรับสับ Next phrase: chopping board เขียง Next phrase: rolling pin ไม้สำหรับลิงให้แปะ Next word: toaster เครื่องปิ้งข้าวจี Next phrase: hour gloves many people read oven gloves but the exactly sound we read hour gloves. Like you can see the red color, it talk about the phonetic script. ถุงมือเตาอบ Next word: microwave เตาอบที่ใส่ขึ้น Next word: mixer เครื่องผสม Next phrase: fruit juicer เครื่องคั้นน้ำหมากไม้ Next word: blender เครื่องปนไฟฟ้า Next word: kettle กาต้มน้ำ Next phrase: electric kettle กาต้มน้ำไฟฟ้า Now this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much for all of you have the subscribe, follow all of my videos to encourage me create the new lesson, the new video for you. Many thanks again.